цо-цо гӀадамал рукӀунила, يطعن على المريدين, муридзабазде гӀайибал чӀвалел, ويستهزئ بهم, гъол махсароде кколел. Цинги нужеца гьабулеб жоги битӀараб гьечӀо, гьеб тӀарикъатги букӀараб жо гуро, гьеб жоги бидгӀа буго, гьебги къосин, куфру, хӀарам буго абун ралъаргъулел, والعياذ بالله, гьедин ралъаргъизе Аллагьас цӀунайгиха. Цинги, وهي مما يتوجه إليه ضرره دنيا وأخرى. Гьеб жо гьезие жиндир зарал дуниялалдаги бачӀунеб, ахираталдаги бачӀунеб жо буго гьеб. КӀиябго рокъоб зарал бачӀунеб жо бугила гьебха. Щайгурелъулила, لأنه قد ارتكب كبيرا. Гьес гьабулеб мунагь цӀакъ кӀудияб бугила. وأنكر مجمعا. Эс инкар кколеб жоги, киналго гӀалимзаби жинда тӀад рекъараб жо бугила. وصرح بالرأي قولا, эс жинда жаниб бугеб мекъаб пикри рагьун загьирго кӀалалъ абулебги бугила. كيف لا, кин букӀинареб гьеб, жиндир зарал дуниялалдаги ахираталдаги бугеблъун, وقد قال بوجوب اتخاذ الشيخ لمن ليس له قلب سليم, бацӀцӀадаб ширк-нифакъалдаса, жахӀда-хӀусудалдаса, рияъ-сумгӀаталдаса, цинги гӀужбу-рияалдаса бацӀцӀадаб ракӀ жиндир гьечӀевщинав чиясда тӀадаб бугин тӀарикъат босизейилан баян гьабун абунги букӀаго, أئمة من المذاهب الأربعة, ункъабго мазгьабалъул имамзабаз. وأجمع عليه العلماء السلف والخلف, цере рукӀарал салафу-салихӀунал, цере рукӀаралги, хадур рачӀаралги халафунал, киналго гӀалимзаби жинда тӀадги рекъараб жо гьебги букӀаго. حتى أن أبا حنيفة رحمه الله, жеги Абу ХӀанифа имамас, أخذ الطريقة, тӀарикъат босана, عن تلميذه, жиндирго ученикасухъ. Жиндирго гьаб загьирияб гӀилмуялъул цӀалдохъан устар вукӀунха, цинги ученикасухъа босана гъос тӀарикъат. قبل وفاته بسنتين, хвезе кӀиго сон хутӀараб заманаялъ. فقال حين وفاته, холеб мехалъ абуна Абу ХӀанифаца: لولا السنتان لهلك النعمان. Гьаб устарасухъа тӀарикъат босараб кӀиябго сон букӀун гуреани, жив гьалаглъизехъин ватанин. وقد كان الإمام أبو حنيفة يرى بكشفه, гьединан рацӀцӀалъиялдеги вахун, гьев Абу ХӀанифа имам вукӀана, жинда бихьулевлъун жиндир рекӀел рацӀцӀалъиялъ, نجاسة الذنوب التي تسيل مع ماء الوضوء. Доб нилъер каки чуриялъул лугби чуризе ва мунагьал гьарулел лугби букӀиналъидал, именно мунагьал чуризе букӀине Аллагьасул хӀикматалъ цӀобалъ, ва мунагьал гьарулел лугби лъидал нилъе чуризе рихьизабун бугеб. Щибаб лага чурараб мехалъ каки чуриялъул, об лагаялъ гьабурабщинаб мунагь гъвегъун унила, гӀодобе чурун унила. Гьанже гьаб каки чуриялъул лъим щибаб лагадаса батӀи-батӀияб кьер бихьулеб букӀун, каки чурун бачӀараб мустагӀмалалъ лъим нажасаб хъубаб букӀунин абуна Абу ХӀанифа имамас. Гъолъул кьер бихьунха гъосда. Мунагь гьабураб лагаялъул кьер бихьунха. كما ورد في الحديث, гьединан цинги гъол мунагьал гъвегъун унин абун хӀадис аварагасдасан бачӀараб бугеб гӀадин. كذا في ميزان الشعراني, гьедин хъвалеб буго Мизану ШагӀрани абулеб тӀехьалда. ومع ذلك, гьеле гьединав вацӀцӀадав чи вукӀиналда цадахъ, أخذ الطريقة, гъос тӀарикъат босана Абу ХӀанифа имамас. وكان الشافعي, ШафигӀи имам, رضي الله عنه, вукӀана, يجلس, гӀодов чӀолаан гъов, بين يدي شيبان الراعي الأمي, хъвазеги цӀализеги лъаларев уммияв Шайбанур-РагӀи абулев жиндир устарасда цеве, كالصبي بين يدي المرضعة, лъимер хахизабулей гӀаданалда цеве, лъимер хахулей лъимер гӀадин. Хахулей лъимер гӀадин чӀолаан гъосда цеве. Гьагъаб гӀелмуялъул, гьагъаб кӀодолъиялъул чи ШафигӀияв имам. وكان الإمام ابن حنبل, ХӀанбалил вас АхӀмад имам гури, رضي الله عنه, يقول, гъос абулаан букӀараб, لولده, жиндирго васасда, لما صحب أبا حمزة البغدادي, Абу ХӀамзатил Багъдади абулев устарасухъеги ун, тӀарикъатги босун хадув, وعرف أحوال القوم, гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул кинаб хӀал букӀунебали бичӀчӀун хадув, гъос васасда абулаан: «يا ولدي, я дир вас, عليك بمجالسة هؤلاء القوم, вореха, гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул ракьан ккой дуца. Гьазда аскӀов гӀодов чӀа мун. فإنهم زادوا علينا بكثرة العلم والمراقبة والخشية والزهد وعلو الهمة». Гьел чагӀи, нилъеца гьаб цӀалулел тӀохьол гӀелмуялъул рахъалъги, нилъедасан гӀемерго гӀелмуги цӀикӀкӀарал, Аллагьасдехун хъаравуллъи кквеги цӀикӀкӀарал, Аллагьасдаса хӀинкъиги цӀикӀкӀарал, дуниял теги бугеб, жодор диналъул кӀварги цӀикӀкӀарал чагӀи руго нилъедаса гӀемерго, абулаан АхӀмад имамас. Цинги гьаб дица бицарал жал, بعضها منقول, цояб من فتاوى العمرية абулеб тӀехьалдаса босараб буго, وبعضها, цо бутӀа, من المتممات абулеб тӀехьалдаса босараб буго, وبعضها, цояги лъабабилеб бутӀа, من مكتوبات, имам Раббаниясул Мактубатал абулеб тӀехьалдаса босараб буго. وفي الحديقة الندية абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: اعلم, дуда лъайила, أسعدك الله بالتوفيق, Аллагьас дуе талихӀ кьеги, кверги бакъун жинцаго, وحلاك بالتصديق, гьал вализабиги ритӀухъ гьарун, мун Аллагьас берцинги гьавеги. أن تعلم علم الباطن, гьаб батӀинияб гӀилму лъазе гьаби, щибго батӀинияб гӀилму, من المهلكات, нилъ гьалаг гьарулел жал, жахӀда-хӀусуд, цинги ширк-нифакъ, гӀужбу-рия, кибру, чӀухӀи, рекӀелал, батӀиниял унтаби, والمنجيات, нилъ хвасар гьарулел жал, ихлас, рекӀел рацӀцӀалъи, таваккал, Аллагьасде мугъчӀвай щибаб жоялъулъ, тавбу, мунагьаздаса унго-унго рекӀел бухӀи, гьелда релълъаралги, وآداب السلوك والمعاملات, цинги Аллагьгун халкъгун хӀалтӀизе кколеб къагӀида, гьеле гьел жал, гьелъул адабал, гьел жал лъазари, гьеб батӀинияб гӀилму лъазе гьаби, فرض عين على كل من لم يرزق قلبا سليما. Гьеб кинавниги чиясда тӀадаб парз буго, жиндие бацӀцӀадаб ракӀ Аллагьас кьечӀевщинав чиясда. بالجذب الإلهي والعلم اللدني والنفس القدسية الفطرية. Аллагьас вижудасанго, вацӀцӀадго вижун, гьагъадин бацӀцӀадаб ракӀгун вижун гьечӀевщинав чиясда тӀадаб жо буго гьеб. وقليل ما هم, гьединал рацӀцӀадал гӀадамал цӀакъ дагьал гурого рукӀунаро. وأحكام الدين, гьеле гьелъ диналъул хӀукмабиги, إنما يبنى على الأكثر الأغلب, гӀемерисезухъ балагьун къотӀулеб жо букӀуна. ГӀемерисел гъодинал рацӀцӀадал гьечӀелъул, гьелъ абула щивав чиясда тӀадаб парз букӀунин тӀарикъат босизейин абун. وتعلم علم الظاهر, цохӀо гьаб загьирияб тӀохьоб гӀилму лъазе гьаби, لا يغني عن استفادته, гьеб лъазе гьабун гӀей гьабуларо. كما ثبت ذلك عن كثير من العلماء الأكابر المتقدمين, гьеб гӀемерал гӀалимзабаца абураб жо буго. من الحنفية, хӀанафия мазгьабалъул гӀалимзабазул гьеб тӀарикъат босизеги тӀадаб буго, загьири гӀилмуги цӀалун гӀоларо, батӀини гӀилмуги гьабизе ккола абун абурал гӀалимзабаса вуго Ибнул Гьуммам, Ибну Шибили, Шарнаблали, Хайруддин Рамли, ХӀамави ва амсалигьим, гьезда релълъаралги гӀалимзаби. ШафигӀия мазгьабалъул султӀанул гӀалимзабазул хан абун жинда абулев Ал-ГӀиззу бну ГӀабдуссалам, ал-Имамул Гъазали, Тажуддин Субки, СуютӀи, Шайхул Ислам ал-Къади Закария ал-Ансари, ал-ГӀалламату Шейх Ибну ХӀажарил Гьайтами ал-Макки ва адрабугьум, гьезда релълъаралги ШафигӀия мазгьабалъул гьал гӀалимзабацаги. ومن المالكية, маликил мазгьабалъул, كالعارف أبي الحسن الشاذلي وخليفته الشيخ أبي العباس المرسي وخليفته الشيخ ابن عطاء الله الإسكندري والعارف ابن أبي جمرة وناصر الدين اللقني والشيخ العلامة المحقق العارف أحمد زروق البرلسي وغيرهم, гьел гурелги гӀалимзабаз, маликил мазгьабалъулги гьабгощинал гӀалимзабаца абуна гьеб. ومن الحنابلة, АхӀмад имамасул мазгьабалъул гӀалимзабазул, الشيخ عبد القادر الجيلي، شيخ الإسلام الشيخ عبد الله الأنصاري الهروي، والشيخ ابن النجار الفتوحي وغيرهم, гьал гурелги гӀалимзабаз АхӀмадил мазгьабалъулги. فإن هؤلاء العلماء الأجلة, гьал чӀахӀиял гӀалимзаби, بعد التضلع من علوم الظاهر, загьирияб гӀилмуялдасан гӀорцӀун къечхьван хадув, اشتغلوا, гьал русана, بتحصيل علوم الباطن, батӀинияб тӀарикъаталъул гӀилму лъазабиялде, واستفادتها, гъолдаса пайда босиялдеги, من أهلها, гъол тӀарикъаталъул агьлуялдаса, بالصحبة, гъозул гьалмагълъи гьабун, والخدمة, гъозие хъулухъ гьабун, والسلوك, тӀарикъатал жаниб хӀалтӀун, وحسن الاعتقاد, гъозехун берцинаб игӀтикъад, рекӀел чӀей рокьиги чӀезабун, والإخلاص, ракӀги бацӀцӀад гьабун, والتحلية عن الرذائل, تخلية عن الرذائل, какарал квешарал тӀабигӀаталдаса рацӀцӀалъиги гьабун, والتحلية بالفضائل, берцинал тӀабигӀатаздалъун къачӀазеги къачӀан. Гьеб буго мазгьабалъул имамзабазул хӀал. Гьанчи мазгьабалъул, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабазда гъорлъ кӀиго чи рехсела. ХӀужжатул Ислам, исламалъул хӀужжайин жинда абулев имам Гъазалиявги, цинги дов гӀалимзабазул хан, султӀанул гӀулама, гӀалимзабазул хани жинда абулев ГӀиззуддин бин ГӀабдуссаламги. Маниятул факъирил мутажаррид абулеб тӀехьалда хъвалеб буго: وقد بلغنا عن الإمام حجة الإسلام الغزالي, имам Гъазалиясдасан нижехъе щвана, أنه قال, дов имам Гъазалияс абунин абун, لما اشتغل بعلم النظر واشتغل بمجاهدة نفسه على مصطلح أهل الحديث, тӀарикъаталде лъугьун, устарги ккун, нафсалде дандеги хӀалтӀун, гьеб жо гьабун хадув гъос абунила: ضيعنا عمرنا كله في البطالة، فيا خيبة مسعاي في تلك الأيام. Гьанже лъизегӀан, тӀарикъат лъугьинегӀан, дица малъарабщинаб гӀелмуги, хъваралщинал тӀахьалги, гьабурабщинаб хӀалтӀиги диналъе, гьеб жо, гьелдеги вуссун жинца гӀумру гӀадада хвезабун батани. Абунила имам Гъазалияс. فقيل له, цин гъосда гьикъулеб буго: ألست قد صرت بذلك حجة الإسلام؟ Гьагъарин, гьеб жо кинан абулеб? Мун ХӀужжатул Ислам абураб звание жиндие щварав, кӀудиявлъунги гӀалимзабазулда жанив уважаемый чи гурищ вугев? فقال, гъос абуна: دعونا عن هذه الترهات. Те гъарин дие гьел жал рицинчӀого, абунила гъос. أما بلغكم قوله عليه السلام, нужеда рагӀичӀебищ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر». Аллагьас гьаб дин цебетӀезабизе, щула гьабизе буго къосарав чи тӀаде тӀамунги. Гьединги тезе гьечӀо жиндирго дин цебе бачине абун рагӀичӀищ? Щилъали гьев къосарав чилъун дун гьечӀищали, гьел жалаздалъун дун чӀухӀизейищ бегьулев? Тегъар гьел жал жиндие рицинчӀо абунила гъос. قال, цинги ас абунила: «وقد انكشفت لي الآن أن جميع تلك الأسفار التي كنت أسافرها», дица гьарулел рукӀаращинал сапарал, «في تحصيل العلوم», гӀилмаби данде гьаризе, гӀилмаби хъвазе, гӀилмаби малъизе, «إنما كان لحب المحمدة والثناء بها علي بين الناس», дида гьеб жо батана гӀадамаца веццизе гӀоло, чияца кӀодо гьавизе гӀоло, «ولأقدم بذلك على أقراني», дирго кьерилалдаса дун цеветӀезе гӀоло, «وأهل عصري», дир заманалъул агьлуялъул бищун тӀадегӀанав дун вукӀине гӀоло гьабун батана дица гьеб кинабго жо, абунила имам Гъазалияс. Гьеб жо бичӀчӀанин жинди устар ккун тӀарикъат лъун хадуб. «لا لله ولأجل أن أعمل أنا بها», я Аллагьасе гӀолон, я гъуб гӀилмуялда гӀамал гьабизе гӀолон гьабун батичӀел жинца. Цинги, «وكان الطبي صاحب حاشية الكشاف», абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас абулеб буго: «لا ينبغي للعالم», гӀалимчиясе рекъоларо, «ولو تبحر في العلم», кигӀан гъваридго гӀемераб гӀилму цӀаланиги, «حتى صار واحد أهل زمانه», жиндир заманалъул агьлуялъул жив гӀадинав цоги гьечӀев гӀадинав кӀудияв гӀалимчи лъугьаниги, «أن يقنع بما علمه», жинда лъараб жоялда гӀейги гьабун, устарасухъеги инчӀого чӀезе. Цинги имам Гъазалиясул шайх, устар вукӀун вуго МухӀаммадул Базагъани абулев чи. Цинги ГӀиззуддин бину ГӀабдуссалам, гьасул устар вукӀун вуго Абул ХӀасан Шазали. فإذا كان هذان الشيخان قد احتاجا إلى شيخ, гьав кӀиявго кӀудияв гӀалимчи, имам Гъазали гӀадинав, Ибну ХӀажар гӀадинал, гьал хӀажалъараб мехалъ устарасде, مع سعة علمهما, гьагъадигӀан гӀемераб гӀилмуги жудур букӀаго, بالشريعة, шаригӀаталъул гӀилму, فغيرهم, гьел гурел цогидал кинха хӀажалъиларел, абун хъвалев вугес. فعلم, гьединлъидал лъана, бичӀчӀана, أن كل من لم يتخذ له شيخا يرشده إلى الخروج من هذه الصفات, гьеле гьел рекӀелъ рукӀунел квешал унтаби, сипатал, чӀухӀи гӀадинаб, хӀалхулъи гӀадинаб, рияъ гӀадинаб, ширк-нифакъ гӀадинал, гьединал сипатаздаса, унтабаздаса жив къватӀив вахъине вукӀине, устарги кквечӀев, тӀарикъаталдаги лъугьинчӀев чи, فهو عاص لله ولرسوله, гьев чи Аллагьасеги, Аллагьасул Расуласеги гӀасилъарав чи вуго, абун хъвалев вугес. Щай, لأنه لا يهتدي لطريق العلاج ولو تكلف لا ينفع بغير شيخ ولو حفظ ألف كتاب. 1000 тӀехь ракӀалдаса лъазабуниги, кигӀан гӀемер гӀилму цӀаланиги, гьел унтабаздаса лечение гьабулеб нухде шайх гьечӀого чи тӀувитӀуларо вукӀиналъ. Аллагьас устарзабазул баракат камун лъугьиги, гьеб камураб къоги нилъеда бихьугеги, цинги эзде инкар кквеялдасанги, кколеб агьлуялдасанги Аллагьас нилъги цӀунаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.